فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين. Pazarımızın değerlerini öncelikle anmak lazım. Daha önce 15 Temmuz nöbetleri sırasında tarihçi, edebiyatçı hocamız bize misafir olmuştu. Duyduk ki Dursun Ali Taşçı hocamız da buradaymış. Kendileri Milli Eğitim Bakanlığımızın müşaviri hocamız. Ben kendilerini yazılarıyla tanıyordum. Haber sitelerindeki köşe yazılarıyla tanıyordum. Ama kendisiyle yakın tanışma fırsatı buldum. Teklif ettik. Allah razı olsun. Kabul ettiler. Tabii gençlik ve geleceğimiz konusu çok önemli. Türkiye tarihinde olmadığı kadar bir farklı zaman diliminden geçiyor. Haberiniz olsun. Görürüz görmeyiz. İnşallah görürüz. Çok farklı bir yere doğru gidiyor. Bu aydınlık bir şeydir, yüzdür. Mesela Osmanlı döneminde bir kış dönemi yaşadı. Şimdi bahara doğru gidiyor. İbn Haldun diye meşhur bir sosyolog var. O diyor 100 senede bir sistemler değişir dünyada diyor. Evet. 100 senede bir sistemler değişiyor. Türkiye'de çok köklü değişecek. Kabul etsek etmesek bu Allah'ın kaderidir. Buna kimse direnemez. Ne yaparsak yapalım zihinler değişiyor. Her şey değişiyor. Ben 40 sene önceki pazarı çok iyi biliyorum. 40 sene, 45 sene önceki pazarı çok okudum burada çünkü. Hayal edemediğim kadar Türkiye değişiyor. Bunu değiştiren kimler? Bakıyoruz ki eğitimin olmazsa olmazdır eğitim. Çok büyük bir şey var, katkısı var. Katkısı da bizzat eğitim. Nedir bu? Şimdi tarihi şeylerine gelirsem altına kalkamayız. Çok uzun zaman istiyor. Ama bir şey söyleyeyim bakınız. Türkiye'de şey nerede değişti? Yol nerede değişti Türkiye'de? 1839 Tanzimat denilen bir yapılanmayla değişti. Bunlar kısa kısa geçti. Bugüne gelecek. Bunlar bilmezsek bugün ne olduğunu farkına varamayız. Ben hiç kimseye de şunu demiyorum. Kahrolsuz düşman. Düşman bizi şöyle görüyor. Zaten düşmanın görevi o. Kahrolacak tabii. Ya düşman değil. Biz ne yapacağız ki adam olacağız? Mesele budur esas. 1880 yılına kadar Türkiye'de okullar tek boyutluydu. Mektepler vardı, medreseler vardı. Medrese üniversiteydi zaten. Tek boyutlu olarak gidiyordu. Müsbet ilimler de içinde okuyordu ama dini bilgilerini alıyorlardı. Yani eğitimimiz böyleydi Osmanlı zamanında. 1880'de idadi dediğimiz liseler kuruldu. 1880, Abdülhamid'in işte ilk yıllarında. Ne bu? Tamamen müsbet, tırnak içinde söylüyorum, müsbet bilim, sanki menfi bilim oluyor mu bilmiyorum ama müsbet bilimler denilen dini bilgilerin dışındaki okullar açıldı. Sonra yabancı okullar içindeki Galatasaraylar gibi, Saint Joseph gibi falan filan ayrı ayrı şeyler girdi. Bu sefer ikilik baş gösterdi. O ikilikle birlikte biz çatışma içine girdik. İçimizde birçok fikir akımları çıktı. 1900'lü yılların başına geldik. 1900'lü yılların başında bakınız. 1911-12 Balkan Savaşı, Trablusgarp Savaşı, Yemen harpleri, 1914 Birinci Dünya Savaşı, 1915 Çanakkale Savaşı, 1915'ten sonra İstiklal Savaşı, yani taş üstünde taş kalmadı neredeyse. Ama savaş oluyor ama içimizdeki düşünürler, bakınız, yazarlar, muallimler, öğretmenler aynı kafadan değil. Çünkü neden? Ayrılıklar zamanıydı o zaman. Önüne geçme şansımız da yok arkadaşlar. Batı'da
1800'lü yıllarda, bunlar köken olarak söylüyor ki temele insin diye. 1800'lü yıllarda pozitivizm denilen bir akım çıktı. Ne demek pozitivizm? Herkes her şey beş duyuyla bilinecek. Göz, kulak, burun, dil, deri. Onun ötesinde dünya yok. Hiçbir şey yok. Ne Allah var, ne ahiret var, ne cennet var, ne cehennem var. Eğitimimiz, yani dünya eğitiminin temeli ona göre şekillendi. Türkiye'de Tanzimat'la birlikte Türkiye'de onun içine girdi. Ne zamana kadar? Düne kadar böyleydi. Halen bu eğitim sistemi devam ediyor. Bir yere kadar. Öğretmenler de devam ediyor. Değişse de, müfredat değişse de öğretmenler de devam ediyor. Parantez içinde söyleyeceğim şimdi. Pazarımız için söylemiyor. Pazarda değil o. Pazarın dışındaki lisede okuyan bir yakınımın edebiyat öğretmeni, edebiyat kitabını istedim. 10. sınıf edebiyat kitabı. Getirdi. Gençlik nerede? Siz işte evde oturuyoruz, çocuğumuz okula gidiyor. Ne güzel, ne güzel, okulsuz olmaz. Ama bir soru soracağım şimdi. Getirdi, kızım ne yaptın, ne okuyorsunuz? Açtım, baktım ki Mevlana var, Mevlana Mesnevi'den almış. Okudunuz mu Mevlana'yı? Yok, öğretmenim de okutmadı dedi. Bir daha açtım, Yunus Emre var, okudunuz mu? Yok dedi. Atladık dedi. Bir daha açtım, Süleyman Çelebi Mevlid var, okudunuz mu? Yok, atladık dedi. Bir daha açtım, filanca okudum ama bunu okuduk dedi. Şimdi bu öğretmen hiç istisnasız ideolojik davranıyor. Şimdi bu çocuk kendi değerleriyle tanışmamışsa bu genç nasıl yetişecek? Sen mi yetiştireceksin bu genç Allah aşkına? 15-16 yaşındaki çocuklar aynen şunu derler. Annem babam ölse de ben bir özgürlüğüme kavuşsam. Hiç istisna yok bu işte. Bir ölse de bir kat kavuşsam. Anne baba orada çocuğa eğitim adına hiçbir şey veremez. Ha, ileriki zamanlarda hisseder onu. Hisseder. Zaten ya bu adam, bu kadın, kız neyse insan öğretmendir ve görevine devam ediyor. Şimdi soru şu. Dünyayı kana bulayan, savaşları çıkaranlar, çobanlar mıdır yoksa üniversite mezunlar? Sonra cevap istiyorum. Sesli, yüksek bir sesli. Hangisi? Peki niçin okuyoruz? Ha, Yunus'umuz ne güzel diyor Yunus Emre. Gördük albayları işte, generalleri gördük, neler yaptıklarını gördük. Allah gösteriyor. Biz demek ki içimizden bir güzel insanlar var ki bunları bize gösteriyor Cenab-ı Hak. Hiroşima'ya atom bombası atarken ne olacağını biliyordu, bastı ve darmadağın etti onu. Ne bu? Ben kendi kendime hesaplıyorum şimdi. Allah'ım ben Allah korusun. Orada pilot olsaydım ben o bombayı atabilir miydim? Şimdi keyif bağışlamak için değil. 1000 tane canım olsa birini de verirdim, atamazdım. Çünkü hesap verecek Rabbim var. Nasıl hesap verecek adam? Ha, Hazreti Mevlana der ki gençlerde bu da var. Bu yok işte, var yok. İç dünyamız da karanlık bir odaya benziyor. Kapalı her taraf. Delik açıp da dünya dumanı doldurmuş içinizi de. Delik açıp da oradan duman çıkmıyorsa boğuluyorsunuz. Dünya boğuluyor bu deliksiz. Deliksiz bir dünyada yaşıyoruz. Niye? Sonsuzluğa çıkan bir duygu yok. Çocuk terbiye etmek istiyor musunuz? Arada söyleyeyim, bakınız. Evinizde dünyayı konuşmayacaksınız. Hocam öyle mi? Evet, konuşmayacaksınız. Ama neyi konuşacaksınız? Dedikodu yapmadan hiçbir şey konuşamayız. Aldı, verdi, sattı. Bakınız arkadaşlar, buradan benim bütün eğitimde yüklendiğim bu ayettir. Fıtrat ayeti. Kitabımın adı da reklam olsun diye, Fıtratın Aşk Çağrısı bir kitabının adı budur. Fıtrat tespit edilmeden, fıtrat anlaşılmadan bir genç olan, insan olamaz bir kere, genci bırak. İnsan eğitilmez. Dedim ya, çayı ne yaparsınız? Adana'da yetiştirirsiniz. Her şeyin bir atomu var. Maddenin atomu var değil mi? Maddenin en küçük, işte bölünebilen en küçük parçası. Atom parçalanınca madde özelliğini kaybediyor ama kıyamet koparıyor. Öyle oldu, gördük işte, duyduk en azından. Hiroşima, Nagasaki'de duyduk. Neden? Dengesi bozuldu. Dengesi bozuldu. Peki insanın atomu ne? Bunu okullarımızda üniversiteli gençliğine kadar hiçbir şeyde fıtrat kavramı geçmez. İnsanın atomu fıtrattır arkadaşlar. İnsanı insan yapan duygunun adı odur. Şimdi ayeti okuyorum. Muhammed Esed'den aldım bu tercüme. Bana göre en güzel tercüme bu. Böylece sen
batıl olan her şeyden uzaklaşarak yüzünü kararlı bir şekilde hak olan dine çevir. Din bildiğimiz böyle herkesin anladığı manada hayatın bizzat kendisidir. Ve Allah'ın insan bünyesine nakşettiği, bakınız, insan bünyesine nakşettiği fıtrata uygun davran ki Allah'ın yarattığından bir bozulma ve çürümeye meydan verilmesin. Allah'ın yarattığında bir bozulma ve çürümeye meydan verilmesin. Bu sahih bir dinin gayesidir ama insanlar onu bilmezler. Daha konuşmaya gerek yok arkadaşlar. 100 seneden bu yana Abdullah Cevdet diyor rahmetli Üstad Recep Fazıl. Abdullah Allah'ın kulu. Abdullah olunca Allah'ın düşmanı deniliyor. O Abdullah Cevdet diyordu. Ne demişti biliyor musun? Batılılaşmamız için yetmez. Avrupa'dan ki o Jön Türklerden gitmişti Fransa'dan gelemedi zaten. Şimdi İstanbul'da Milli Eğitim'in hemen altında İçtihat Dergisi'nin binası var. Türkiye'nin neler yapıyor? Zannediyorsunuz ki çocuğum işte kitap getirdi. Evinde atom bombası saklıyorsun, haberin yok anneciğim, babacığım, haberiniz yok. Çocuklarınız ne okuyor? Bundan farklı haberiniz yok, biliyorum. Gittiğim illerde bazen kahvaltıya eve götürüyorlar bizi, bakıyorum. 1985'lere kadar bakıyorum, bunu bizim manevi cemaat dediğimiz cemaatin 85'lere kadar evinde kütüphanesi var da 85'lere kadar kitap almış işte Fetevai diye işte bilmem ne cildi kitaplar asla okunmayan el sürmeyen kitaplar okunmuyor. Taze kitap yok. Kitap alsak evimizde bağırıyorlar yine 30 lira 20 lira nasıl verdin diye. Hayatını veriyor oradan. O zaman ama şimdi o kitabın içine girmeyelim. Yani bizim dert başka. Abdullah Cevdet diyordu ki Türkiye'ye damızlık erkek getireceğiz. 63 tane de erkek getirmiş damızlık batılılaşacağız. Bu kadar ileri gidiyorlar. Şimdi rahmetli biraz hatıralara gidelim ya hoş ver o kadar şey. 1900 yobazı dedi bana. Yobazı dedi ama yobazı ne olduğunu da bilmiyorum ben. Duymamışım. Ama ben o yobazın arkasına takıldım uzun hikaye. Rahmetli Rize Eczanesi vardı. İlyas Çetenci, Necip Fazıl'ın O ve Ben isimli kitabında İlyas amcanın ismi geçer. Arkadaşı o. İlyas amcanın oradan geçiyorum. Tanımıyorum ki. Bir baktım ki 73 senesinin ilk yılları. İlk günlü ayları. 50. yılda Türkiye'nin manzarası diye Necip Fazıl Kısakürek vitrinde, eczanede 10-15 tane var. Hemen içeri girdim, amca bu kim, bana bu adamı tanıdın dedim. Otur evladım, ben onun arkadaşıyım deyince hayatım orada değişti. Arıyordum, aramasaydı bulmayacağım. Ben 40 senemi Necip Fazıl'a veririm arkadaşlar. Necip Fazıl yalnız değil. Sezai Karakoğlu, Cemil Meriç ve Nurettin Topçu. 5. adamımız yok Türkiye'de. Şimdi 4 tane adamla bu nesil yetişmişse bu insanlar güçlü insanlardır. 4 insan. Şimdi gençler, Necip Fazıl'ın 100 küsur kitabı var. Bağ Valisi'ni okuyor hiç olmaz. Ne olur ya? Türkiye'nin fotoğrafını çekmek için hiç olmazsa Bağ Valisi'nin kitabını okuyor. Bağ Vali'de de başka, ben de 1953'ün Cumhuriyet Gazetesi arşivlerinden söylüyorum. İsmini vereceğim ismini. Nurullah Atar. Bayram gününde, gençler öyle istiyor işte, bayram gününde ofisinin kapısının üzerine yazmış. Müslümanların bayramında ziyaretçi kabul etmiyor. Oktay Rifat Horozcu. Gazeteci gidiyor soruyor. Müslüman mısın diyor. Elhamdülillah Müslüman değilim. Bak dalgada geçiyor. Hanımı diyor ki ya bu domuzu bırak, aynen böyle, konuşmalar böyle. Bu domuzu bırak, bu yıkanmaz zaten diyor. Aa öyle deme diyor, 6 ay önce yıkandım ya diyor. Bu insanların daha başka, bak 1946'da rahmetli Necip Fazıl Büyük Doğu dergisinde anket hazırladı, var bende. Allah'a inanıyor musunuz? Türk entelijansiyasına soruyor. Türk yazarlarına soruyor. O büyük yazarlar var ya hani büyük. O da yazar değil, tarihçi, Emin Ali, bal gibi inanıyorum diye onun dışında hiçbir yazar evet inanıyorum demiyorlar. Bu insanların yazdığı kitaplarını okuyor çocuklarımız. Mesela isim vermeyeceğim, daha geçenlerde öldü.
Ben gençliğimde onun işte bir eserini okurken, bu diyar baştan başa söylüyorum size. Okurken yıllar önce gitmiş bir Anadolu'da bir köye, köyde bir Sibyan'ı yakalamış. Sibyan, o zaman zavallı, onlara korkarak okuyorlar. 20 tane elif cüzü görmüş. Yazmış kitabına. 20 tane zehirli Türk diyor. Çocuklar zehirli. Bu adam Türkiye'nin kahramanı, en büyük adam. Model bunlar. Senin çocuğun da, sen 5 vakit namazındasın ama çocuğun yanında sen namaz kılarken onu okuyor. Okumaya karşı mı çıkacağız? Hayır. Çocuğuna önce yüzmeyi öğreteceksin, ondan sonra denize at. Denize atmadı, yüzme öğrenemezse denize atarsan boğulur. Türkiye'de önce kendi fıtratıyla tanışması gerekiyor çocuğun. Fıtrat tanışması ne demek? Bir insan, yani fıtrat, yani